Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál hahú halo preparasaun ba komemorasaun loron proklamasaun unilaterál independénsia ba dala 50, ne'ebé sei realiza iha 28 Novembru tinan ne'e. Iha sábadu fin de semana ne'e, ekipa tékniku husi Ministériu Administrasaun Estatál halo daudaun preparasaun, monta tenda, koluna no seluk tan, ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia RDTL ba dala 50 iha Palásiu Governu. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa, informa, Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral mak hanesan prezidente komisaun organizadora ba komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50. Nia mak sei organiza no konsentra ba selebrasaun 28 Novembru iha nivel nasionál no munisipál, no halo koordenasaun intensivu ho prezidente autoridade munisípiu iha munisípiu hotu, inklui RAEOA, hodi selebra loron proklamasaun independénsia ne'e. Tanba komisaun organizadora ne'e, prezidente no Ministru Administrasaun Estatál mai intensivu loos konsentra ba selebrasaun iha nivel nasionál nian. I mós koordenasaun intensivu ho PAM sira iha munisípiu hotu, inklui RAEOA, mós administradór postu sira para selebrasaun iha nivel nasionál, nivel munisípiu, no mós nivel postu administrativu, koordenasaun direta ho señór Ministru Administrasaun Estatál. Ha'u labele adianta buat ruma, mas em princípio, ne'e tanba selebrasaun ba 50 anos proklamasaun unilaterál independénsia Timor-Leste nian. Entaun, komisaun organizadora envia konvite ba altu interese husi país amigu sira. Seidauk bele konfirma, husi señór Ministru Administrasaun Estatál sobre altu entidade sira husi ita-nia país amigu sira, hira mak konfirmadu atu partisipa. Serimónia ba loron nasionál ne'e sei realiza iha Palásiu Governu, ne'ebé ho tema "Que a celebração destes 50 anos do passado nos assegure confiança no presente e esperança do futuro". Portantu, Governu liuhusi Ministériu Administrasaun Estatál aloka orsamentu millaun ida atus neen ba selebrasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 50 ne'e. Reportajen Beatriz Belo, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.